Spesial satu nomor terupdate. Ada ngaplang-ngaplang. Ibu Besan. Kerja bareng istri audio. Juga yang punya Revan Kisya. Mangga Mama Gali, Ibu Besan sama Ibu Haja, ayo. Asik. Tim Hore. Cintaku laning kakang ibarat kamera ngeblur mengsejene fokus ning kakang bae. Denger enggak A? Oh. A denger enggak? Ayo, Oh. ayo. Dengar. Fokus ini AA baik Jenah. Harus denger. Ibu Besan, Ibu Haja. Dalam tiga. Mangga. Udah penuh pindah. Ah. Tambah gede tambah kencang. Ibaratnya. Cinta ibarat singa. Lui gede demene Mama Gali. Hah? Ada mantan majikan juga. Oh, ayah mantan majikan. Alhamdulillah. Ada. Ibu Hajatan Ibu Besan. masih muda. Ibu Besan juga Ibu Hajat di atas. Buat mantan majikanku. Mama Abil. Mama geser. Ayo geser dong. Mama Ebi Bos Revo. Bos Reva. Mama Ebi. Curiga. Malah pengen kakang curiga. Ada. Oh. Cemburu. Malah pengen kakang cemburu. Curiga cemburu. Tandane rindu lan cinta. Ibu Besan sudah siap mangga? Lagi Ibu Besan. Ibu Besan. Ibu Besan. Ibu Besan. Ibu Besan. Rokok kakak. Cinta kadang butuh rayuan. Iya. Why? Malah luwih enak tas tukaran. Mantan majikan. Dibuka baju. Aduh. Jamin pasang ngaplang. Aduh. Mama Gali, mangga. Tambah gede, tambah kencang. Apa nih? Cinta ibarat singa. Haji dia mangga. Bagaimana Haji dia? Lebih kenceng cemburu nih. Bos Rebel. Mama Ebi. Mama Ebi. Mama Bos Ebi. Rebel. Mama Abil. Pada ngisi. Dede namanya siapa? Dede Jasmine, mantan majikan. Dari Mantan majikan, terima kasih. Lagi Dede Jasmine. Dede Jasmine. Mama Haji, mangga. Lagi Mama Haji Abi, mangga. Mama Haji. Mama Haji. Curiga, malah pengen kakang. Curiga. Cemburu. Ya Allah Bu Haji. Terima kasih. Cemburu curiga. Tanda rindu lan cinta. Mama Dea terima kasih. Lagi Mama Haji Dea. Mangga Mama sayang. Cinta kadang butuh rayuan gombal. Malah luwih enak tas tukaran. Ayo bature kita. Tadi ambung batu. Jamin pasang ngaplang. Iya. Terima kasih buat semuanya. Cintaku laning AA. Apa Jenok? Mantan Ibarat majikan. kamera. Ede. Ngeblur ning sejene.
fokus ning abae. Bagus Bagaimana berarti. majikan semuanya? Tatangga cenah ieu tatangga kaki tatangga ayo. Tatangga ge da kudu nyawer. Kudu diharuskan. Wayah bagian nyawer. Oh gratisan, oh gratisan. Mangga teteh. Tambah gede tambah enak. Aduh, Cinta ibarat singa. maksudnya? Leuwih gede demene. Tambah kenceng cemburune. Mantan majikan barangkali punya lagu.